märkasin kohe, kui uni sai täis. Märkasin kohe, et keegi siin käis nii. Jah, nii. Viimastel aegadel minuga sedasi tihti on juhtunud ja juhtub vist edasi nii. Vat nii. Kas oled see sina mu unistus ammune hommiku päikese valguses sammudes nii? Kas nii? Tahad sa kaasa mind endaga viia, ega sa asjata tulnud ju siia? Ei, ei, ei. Mis moodi peaksin ma järgnema sulle, saa oma kätt, kui ei ulata mulle. Või oli see uni, mis niimoodi käis, ja see, mis oli, vaid mulle nii näis. Oi, oi, oi. Siiski mu südames killuke lootust, vastu lähen päevale silmades ootust on. Ja, ja. On, on. Viimastel aegadel minuga sedasi tihti on juhtunud ja juhtub vist edasi ka.